бераш нохчийн литературин боламехь йоккха меттиг дӀалоцу оьрсийн ишколашкахь кхиъна, оьрсийн классический, советский литератураш евзина, кхечу къаьмнийн литературех, культурех кхетта болчу яздархоша. Романаш, яккхий повесташ язъян уьш хӀинца а ца кхиънехь а, дика хаало церан кхоллараллехь хьалхарчу меттигехь юйла дийцарийн, поэзин жанраш. Тайп-тайпана амал ю церан поэзин кхоллараллин. Бове цӀера суна вевза, со студент волуш дуьйна вевзаш ву. И цхьа хӀума хӀинца билггал ала дага ца догӀу суна. Цуьнан говзарша евзира суна хьалхо, я и ша вевзира. Цу хенахь арадолуш «Орга» журнал дара-кх вайн, стомма а долуш дара и цу хенахь. Цуьнан агӀонаш тӀехь зорбане волуш хиллера иза. ТӀаккха и цхьа дийцар иштта дагахь дисна суна, «Тийналлин гӀайгӀа» аьлла, цу хенахь ас дешна. Цхьа чӀогӀа кӀоргера ойланаш йолуш, цхьа гӀеметтахӀоьттина воккха цхьа саг ву, еш ойланах тера яра иза. ТӀаккха кхин тӀаьхьа сайна вевзаш волуш Бове цӀера яздина юй иза хиъча, цец а велира со. Бове цӀера цу хенахь со санна жима саг вара-кх, 92-гӀа делахь, 11-гӀа делахь, иштта шераш ду-кх уьш. Бове цӀера ша самукъане, забаре, забарш езаш, забар ян хууш саг вара. Оцу журнала тӀехь долу дийцар, цул тӀаьхьа зорбане йиллина йолу байташ, цхьа кӀоргера маьӀна долуш, доккха маьӀна долуш, кӀоргера ойланаш йолуш яра. Иштта ала луур ду суна хӀинца тахана вайна йовзуьйтуш йолу шина книгех цхьаннах. Стихашкахь роман ю-кх цуьнан. И зорбане а яьлла, куьйга йоза иза доллушехь, ас ешна ю. Цхьа турпалхо а воцуш, цхьа шатайпа роман ю иза, вай литературехь иштта хилла а яц. И жанр, цу жанрехь яздина цхьаъ ву Шайхи. Ткъа иштта цу кепара яздина Бове цӀера воцург таханлерчу дийнахь кхин цхьа а автор ван а вац. И вай дӀадаханчунах ойла йойтуш, ткъа дӀадаханчунах ойла еш хилча, вай хиндерг а нийса некъ харжа а кегийрхошна къаьсттина мехала хир ю аьлла хета-кх суна иза. Кху чохь дуккха адам хилар, иза боккха кхаъ бу, хӀунда аьлча литературица бала болуш оццул нах хилча, литераторшна къахьегар догӀу, кху чохь бераш хилар кхин а хазахета, хӀунда аьлча тахана цхьабаккхийчеран хьехарца баьхкинехь а, кхана хӀара хан билггал дагаяьллачу хенахь безам хетта, литература гӀуллакх тасаделла долу, кхузахь долу гергарлонаш леладеш, литературица гергарлонаш леладеш, тӀекхуьур бац те ешархой аьлла хета, сатосу-кх, хӀунда аьлча йоьшуш стаг ца хилча, яздархо ала гӀерташ верг, и цхьаьнгге дӀакхочуш ца хилча, цунах гӀуллакх ца хилча, вуьшта тахана яздархой, цхьа бӀе, ах бӀе вай къоман яздархо ву, уьш хӀора мехала ву, хӀора къахьоьгуш ву, тасавелла. ТӀаккха къахьега аьтту бу, чу даха чоь а ю, болх бан аьтту бу, харжа аьтту бу, массо а агӀор мехкаден тӀера дӀадуьйладелла, муьлхха Ӏедал структураш гӀо деш ду. Цундела шу сайн цӀарах боккъала хӀара литератури мехала юьйцуш вала ца дезаш, хӀара мехала шена юй хууш, вайна гӀо деш волу мехкадена Дела реза хуьлда аьлла яра суна, хӀора яздархочунна Дела реза хуьлда аьлла яра суна, тахана вай вовшахтоха бахьана даьккхина Бове цӀерана Дела реза хуьлда аьлла яра, шиъ кинчка араелла, шиъ кинчка вай литературехь тӀекхетта, шиъ дика кинчка, шиъ и кӀорга йолуш ю чулацамца. ТӀаккха иштта роман байташкахь йолу вай хӀинццалц Шайхи Арсанукаца яздина цхьаъ бен хилла яц, хӀара шолгӀа ю аьлла. И кхиам бу. И иштта хилийтархьама, и шен хаьржинарш жимма а дара хир бу Бове цӀера, цхьана мужалла чу оьхкинчу хенахь, харж дукха ца хилийта вал аьлла, аса айса шиъ яйтахьа вайга цара харжина, цхьа хӀума дийр дара вай аьлла, иштта араяьккхина ю, тӀаккха араяьккхале, кхин йолу кинчка санна, цхьа шайигга-м ца кхуьу со дукха еш, кхин гӀерта ешна ю, хӀора могӀа а мехала болуш ю, тӀаккха хӀара роман йоцург вукху юкъахь пьеса ю, дийцарш ду, муьлхха а тахана исбаьхьа литература санна езаш синкоме хилла ца Ӏаш, цхьа хан яьлча заманан хӀуманаш довзуьйтуш, истори хир лаьттар йолуш ю. Бу вай цӀера газетехь, литературехь, тӀаккха литература до яржорехь, массо а агӀор кхиам болуш, дӀахьоьгуш ву, лара а веш. Дала тӀаьхье беркате йойла, ала лаьара, Дела реза а хуьлда, ткъа бу вай цӀера яздархо, правленин цӀарах и сийлаллин кехат, оха хьуна деана, тӀаккха хьайраниг дам хьакхаделла, цхьа пайда ца хуьлуш ца висина олу, кинчкаш яьлла хьуна. Парламентан декъахой, шуьгара хьалха ша цӀарах а председатель волу, массаьрга салам-маршалла ду шуьга. Бу вай цӀера хьоьга ша цхьацца тӀебаьхкина нах болуш, встреча волу дела хьавар ца хилар. Шен цӀарах а, хьоьга массеран цӀарах а салам-маршалла дӀа а ло, Дала тӀаьхье беркате йойла ала бахара. Тхуна хьо массарна дуккха хенахь дуьйна вевзаш ву, везаш ву, лоруш ву. ТӀаккха хьан мероприяти тхуна доккха сийлалла кхузахь ахь кхайкхар, кхузахь хиларна ахь беш болу болх вай халкъана а, махкана а мел пайдехь бу вайна гуш ду. ТӀаккха цуьнан мах а лаккхара вай лараме республикан куьйгалхо Рамзана Хьаьжас хадош бу, хаза лаккхара вай республикехь ю бохучу наградашца хаза наградить вина а ву. ТӀаккха халкъана, махкана, къомана оьшуш дерг уггар хьалха вай къам, къомах къам деш дерг вайн нохчийн мотт тӀехь ахь хьоьгуш долу къа, иза вайн массарна гуш ду, и вайн биц ца балийта, и баржийта, и де беш ахь беш болу болх а жигаре баьккхина. Дела реза хуьлда хьуна а, хьан накъосташна а, Дала тӀаьхье беркате йойла хӀокху мероприятехь. Хьуна оьшучунна Дала мукъ лахь тхо накъостий ду хьуна. Дала тӀаьхье беркате йойла, массарна Дела реза хуьлда. Вай вовшахкхетар Дала беркате дойла. Бу вай цӀера Ахьмад цӀарах, Ахьмад совещанехь нисвелла, вар ца нисделира. Цундела цуьнан цӀарах хьуна Дела реза хуьлда олуш, баркалла олуш, хьо къахьоьгуш вуй вайна хууш ду, вай газета нохчийн маттахь арадолуш цхьа а бен де дац хӀокху йоккха пачхьалкхехь. Дела ахь беш болу болх, хьоьца уллехь мел волчу накъосто хьоьгуш долу къа вайна гуш ду, Дала дукха даха дойла. ТӀаккха вай литература, язъеш йолу киншкана нохчийн мотт ларбан беш болх бу вай. Шу Дала дукха даха дойла, шу дацахьара йиш яцара. Шун и хенаш дагайогӀуш хир ю баккхийчара буьйцуш, хӀунда хезна и нохчийн мотт ма бийца, оьрсийн мотт бийца бохуш, вай заманаш хилла. ТӀаккха делахь хӀинца, алхьамдулиллахӀ, вай дуьххьарлера паччахь, Герой России Ахьмад-Хьаьжа, Дала декъала войла, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Цо болийна некъ бахьана долуш, вай хӀинца нохчийн мотт бийца, вай вовшийн дистхила хӀара условиш е, вай, алхьамдулиллахӀ, вай мехкда волу Рамзан-Хьаьжа, Дала дукха вахавойла. ТӀаккха вай шайолу условиш йина а хилча, вай нохчийн мотт ларбеш ца хилча, вай хӀума ма дац, тӀаккха тӀехьа гуш вай кегий нах бу, шу а Дала дукха дахавойла. ТӀаккха ша болу беш болу болх вайн хьалхарчара шун беш бу, шун и нохчийн мотт ларбан, кхидӀа дӀахьеха, бовзийта тӀаьхьалонна. Цундела суна доккха дозалла ду вай сарахь, вай командехь хилар, вай газета главный редактор волуш нохчийн мотт ларбеш, цу тӀехь къахьоьгуш. Шун Дела реза хуьлда, Дала дукха дахавойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Яздархойн союзо хаддаза дӀахьош болу болх бу исбаьхьаллин майралла а, карарчу хенан хьесап дан хаар а, патриотизм, даймахке безам хилар а, и билгалонаш гӀайяхаре кхойкхуш ю цо юьхьарлаьцна Ӏалашо. Иза чӀогӀа оьшуш, Ӏаламат дика гӀуллакх ду. Бовесарийн кхолларалла юьтуш, цуьнан кхиамаш билгалбохуш, лаккхара эпитеташ цуьнан цӀе йохуш, хӀара вийца хӀокху хаьржинарш ара а яьлла, хьагам цхьа а мел дара аса, вай даккхий хиларх нах бу кегий бу маца деза, и нах бац, башха кегий бу, вай хан дара. Уьш бу баккхий хилар. Юха, иштта аша и дуьйцуш, и вуьйцуш суна дуьхьал гуш ву тхуна. Дала гечдойла цунна, Дала декъала войла, бакъ дуьненна дӀавахара вай воккха яздархо вара, дика доттагӀа, дика ваша вара вай Ахмадов Муса. Иза коьрта редактор а волуш, цуьнан заместитель со а волуш, Амаев Ван-Хьажи, Дала декъала войла, иштта дика веза вара. Цига дуьххьара ван Тагаев Сайд-Хьасан а вара, цхьана белхаш бира. Дуьххьара цига орге вогӀуш, тхо долуш вогӀуш чӀогӀа жима вара, суна хета хьалхара курсехь вара меца. Юха цкъа Мусас цхьа забарш вара хьуна, цхьа ара вена кӀажа ван. Юха дуьххьара иццахь оха зорба етта йолийра произведенеш, оргжурнал оха. Дийцарш, байташ туьйхира меца, дийцарш дерг доцу, байташ туьйхира меца. Юха «Васт» газет динчу аса ицце кхайкхар хӀара заведующий отделом культуры аьлла схьа а дира, яра кхузахь йолу Ава Серганова яра, тхоьца болх беш цхьаьна чӀогӀа мерза дика коллектив яра. ХӀетахь дуьйна хӀокхунна кхоллараллин декъах дерг кхузахь дуккха дийца а дийцина, хьакъ бо мах а дина лакхара. Суна хӀокхунна вовшахтохараллин похӀма дац, иза чӀогӀа билгалделира суна хӀетахь. Цхьа материал керчъяхьа еза, цунах язъе аьлла. Суна и дицдора, и шолгӀа дийнахь и керчъе, язъе, чӀогӀа къинхьегамхо вара Бувайсар. И дика амал ю стеган, чӀогӀа шен хеннахь, чӀогӀа каде, юха цул тӀаьхьа хьуна да, деда Шама, тхан доьзалехь нисбелира, тхан да, Дала гечдойла царна массарна, Шама, цхьана къамелаш деш, буьйса йоккхуш, дин, чӀогӀа динца доьзна шен дахар долуш вара Шама хьуна деда. Бусалба хӀума, дин и чӀогӀа дика хууш, чӀогӀа, сан чӀогӀа безамхо велира Шама иза. Суна цо дан къамел чӀогӀа тара суна. Цо соьга дийцина дагадогӀу суна, СоӀип-молла дагавахара цунна, СоӀип-молла лоцу хан дагаяхара цунна. ЧӀогӀа дика эс дара цуьнан, чӀогӀа цхьа беркате стаг вара, тӀаьхьа шен кеп-куц ша товш дара, къамел иштта дара. Тхан дена иштта чӀогӀа къамел цхьаьна деана, и хӀинца чӀогӀа безам хета суна и хан. И мера хӀокху нана шо дара, я шозза цхьаъ дара, 54-й год яра и рождение. Иза дӀаелира хӀара жима йолуш. Иза дукха онда чов ю иза, онда хӀума ду иза стеган дахарехь. Уьш дерриге лалуш, тӀаккха чекхдовла дезаш ду вай, делахь а, мел хала делахь а лоруш, ца духуш, ца даьржаш, ойла а ца яржош дац шен цхьана некъа тӀехь. Иштта тахана хьавеана, тахана адам гулдина, шорта хьуна лелар, хьуна похӀма, хьуна амал, хьуна адамалла, оцу массеран жакъ санна ду кхузахь нах гулбалар. Халкъан амалх ца къаьсташ йогӀуш йолчу поэзис йиш хир ю турпалхочун таханлерчу къоман дахаран юккъера цхьа къамел дан. Цуьнан кхачамбацарш, керла амалш гучуяха, дешархочунна цу тайпана евза турпалхочун амал, дахарехь цуьнан йолу Ӏалашо, цул тӀаьхьа цо иза тӀеоьцу, цунах тарвала гӀерташ я дӀатотту. Иштта нисъелла Шамсудинов Бувайсаран кхоллараллин хьокъехь яздархойн союзо цхьаьнатоьхна литературин суьйре. Авторо зорбане яьккхина ши киншкера йийцаре йина хийла хастаме дош элира гулбеллачара. Вай ца дохку оцу произведенин чӀогӀачу я гӀийлачу агӀонийн мах хадо. Коьртадерг кхузахь кхин ду: Бувайсар литературехь къахьоьгуш хилар, гуттар а кхоллараллин лехамийн новкъахь хилар. Хаъала нохчийн литературехь шен лар йита гӀерташ хилар. Иштта хӀора произведени нахана йовзуьйтуш, иза дешархошка дӀакхачале цуьнан мехаллин жамӀаш деш, яздархойн союз а хилча, литературица йолу шовкъ-марзо совъялар дика масал ду вайна. ХӀара ши киншка дукха хан йоццуш вайн Нохчийн Республикан яздархойн союзо арахецира дуьххьарлера книга. Цу тӀехь стихашкахь яздина роман ю. Иза дӀадаханчу 26-гӀа бӀешарера дуьйна 20-гӀа бӀешар чекхдаллалц йолу юккъехь вай нохчийн къоман тӀехӀиттина йолу халонаш а, вай лайна баланаш а багахь дӀаала кхета цхьа а воцуш, хӀора нохчочун синехь, цуьнан синкхетамехь хилла ойланаш, цуьнан хилла сатийсамех лаьцна цхьа, цуьнан синкхетам гайта гӀерташ, нохчочун кийрахь Дала цунна йина йолу дика амал, къонахчун амал, цуьнан дог Ӏедал, цуьнан дог цӀеналла гайта гӀерташ, иштта хьаеана роман ю иза. ШозлагӀчунна тӀехь ерг Нохчийн Республикан хьалхара президент Кадыров Ахьмад-Хьаьжин 75 шо кхача шарна леррина, Ахьмад-Хьаьжа мел болу некъа хаар вай дохийна, даржийна, хӀаллакдина кху дуьнен чуьра вай нохчийн къам дӀадаккха цхьана зуламхоша вовшахтоьхначу оцу базар юккъера къам жим-жима лехьош, Ахьмад-Хьаьжа хьалхадарра цхьабарт бан гӀерташ цо хьегна долу къа кху таханлерчу серлачу дийне вай къам муьлхачу халонех чекхдуьйлуш кхаьчна а къоначарна гайта, Иштта Ӏалашо йолуш вовшах тоьхнера сан и пьеса. Цул и пьеса дӀаяьллачул тӀаьхьа оцу шозлагӀа кинишки тӀехь стихаш а ю, цхьацца хенашкахь яздина дийцарш а ду, тӀаьххьара йиллина цхьа повесть а ю уьш. Иштта вовшах кхетта ши кинишка ю уьш. Хаьржинарш аьлча, и кинишка стаг схьаелча, вай хаьржинарш араяккха жима хьалхо дацара хьуна аьлла дагадеара суна. Бувайсар жима хеташ, и кхолларалле цхьа некъа ана йисте хӀара кхаьчна воцуш. Делахь а хӀара цхьа хуьлу вайн оьрсийн цхьа промежуточный олий, цхьа юьхьанцара кхолларалле жамӀ дара санна лара мегар ду цуьнан хӀокхуьнан и ши кинишка араяхар. И жамӀ вон а дац. Дешархошун башхо дац, и стихотворени зорбане яьллехь, газетехь хилла я кинишки тӀехь хилла, цунна и гӀараваьлла, ца гӀараваьлла оьшуш вац. Цунна хӀара поэт ву те я вац те, поэзи ю я поэзи яц бохург ду. Бувайсар оцу шина кинишко, цул хьалха араяьллачара билггал тоьшалла до-кх. Бувайсар оцу деш дуьззинчу баьӀнехь поэт ву-кх. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала дукха вахара. Кегийрхошна Ӏама а, хаа а, зе а, юьхьарлаца а хӀума а ду. Иштта поэзин, прозин суьйренаш оьшуш хилар шеко йоцуш Ӏаламат беркате гӀуллакх ду. Литературехь цкъа а ца нийсло халкъан дӀаяханчу историга юха а ца хьожуш, нийса дӀа хьалхахь ихар. Халкъан кхолламехь исторически дӀадаханарг цунна юха карладаккхар чӀогӀа оьшуш ду, хӀунда аьлча цуьнга а хьоьжуш йо цо шен тӀейогӀу истори. Делахь хета, вай ала таро ю-кх Шамсудинов Бувайсар кхоллараллин суьйрено книгаш ешархошна йоккха дегайовхо йитина хилар.